Kiko ta kiko amigunan? Bon bini na bo Computers Vibe. Kiko nos tin pa awe? Well, ban bek ku mi den e studio, anto ora nos lo bai sa esei. Santa ban? Laga nos bai. Ok, nos ta bek. Awe nos tin otro un tema nobo pa bosonan. Ta trata di términonan òf palabranan ku ta wòrdu usá den mundu di kòmpiuter ku mayoria hende no ta komprondé. Pero no esei so, hopi di e términonan ei ta wòrdu usá inkorektamente. Wèl, e siguiente lista lo proveé un splikashon di algun dje términonan di kòmpiuter ku hopi biaha bo ta tende òf lesa di dje, pero ku no ta bisa bo mashá pa loke ta nan nifikashon. E promé ta Internet i World Wide Web. Internet ta e netwerk di computernan ku nos tur ta familiarisá kuné. Ta masha komun ku hendenan ta brua e términonan Internet i World Wide Web den otro tur dia. Pero e dos términonan aki no ta meskos. Internet ta esensialmente e konekshon di kabel i wayanan ku ta permití computernan rònt mundu pa komuniká ku otro. E kabel aki ta pasa riba tera i tambe bou di laman. World Wide Web, òf korto bisá WWW, ta e sistema ku ta operá via kabelnan. Dus, webpagenan ta wòrdu transmití via e konekshon di internet. Pero tin mas kosnan pa loke ta trata internet ku djis web. Hopi otro tipo di data tambe ta biaha atraves di internet, manera por ehèmpel email. Number dos riba e lista ta web browser. Un web browser ta un programa ku bo ta usa pa wak i nabegá entre páginanan ku ta riba e World Wide Web. Ehèmpelnan di browser ta inkluí Internet Explorer, Firefox, Google Chrome, Opera, Safari i hopi otro mas. Anto bo sa, hopi bia e hendenan ta referí na e web browser komo Internet. Mientras ku un web browser realmente ta un programa ku solamente bo ta usa pa bo mira e páginanan riba e web. Number tres riba e lista ta bandwidth i broadband. Bandwidth ta un indikashon di kon liher data òf informashon ta biaha atraves di un konekshon. Mas grandi e bandwidth ta, mas liher data lo wòrdu mandá i risibí. Pues e ta e volumen di informashon ku por wòrdu mandá riba un konekshon ku ta wòrdu midí den kantidat di tempu. Dus, kuantu informashon bo ta risibí kada sekònde. E ta wòrdu midí den megabits pa sekònde òf Mbps. Esei ta bandwidth. Pero broadband ta e transmishon di data di bandwidth hanchu riba spit haltu di konekshon di internet. Esaki por tuma lugar via fiber optics, wireless, kabelnan i tambe satelite. Numero kuater ta modem. E palabra modem ta debe su eksistensia den tempunan ora ku kompüternan tabata komuniká ku otro dor di kombertí numbernan den zonido ku despues ta wòrdu transmití riba liñanan normal di telefòn. Na kada punto bo mester di un modulador òf modulator pa generá e zonidonan pa transmití esaki, anto un demodulador pa kombertí e zonidonan risibí bèk den number pa e kòmpiuter por komprondé esaki. Pues, for dje palabranan modulator, demodulator, e palabra modem a nanse. Awe nos ta usa komunikashon digital moderno, pues e sistema ouderwets ei no ta vigente mas. Pero tòg awe hopi hende ta papia di broadband modems òf ADSL modems ora nan ta referí na aparatonan ku ta proveé konekshonnan broadband. Eigenlijk bon mirá e aparatonan ei no ta modem ètòl, pasobra nan ta komuniká digitalmente, pero e nòmber modem a pega i a keda pegá te ku awe. Number sinku ta memory i disk space. Esaki tambe ta fuente di hopi konfushon. Den mundu di computer, memory generalmente ta referí na e almasenahe temporal di un computer miéntras ku esaki ta sendé. Un computer ta load programa i data den su memoria òf memory pa asina e por kumpli ku sierto tarea. Anto e nòmber apropiado pa esaki ta RAM, ku ta nifiká Random Access Memory. Disk space òf hard disk di un otro banda ta konsistí di almasenahe permanente. E riba bo ta save òf warda tur bo filesnan i programanan. Nan ta keda ei riba maske ku kòmpiuter ta pagá. Ta for dje hard disk aki e computer ta load cosnan den su memoria. Pues, pa clarifica e asunto aki, bo no ta warda informacion den e memoria di un computer, ya cu esakinan lo desparce den momento cu bo paga bo computer. Capish? Ban pa number seis. Number seis ta virus, spyware, trojan, worm y malware. E términonan aki ta wòrdu malamente bruá dor di otro. Kada un tin diferente nifikashon, ounke nan tur ta bou di e mesun dak. Un virus. Un virus ta un pida programa ku por kopia su mes anto pega su mes na un otro programa pa asina e por sobrebibí i repliká su mes. Hendenan ta skirbi e programanan aki pa hasi daño na bo computer su filesnan ku intenshonnan malisioso òf tin ora nan ta skirbi nan djis pa esakinan por sigui reprodusí. Pero mayoria biaha ta pa hasi malu. Un spyware ta software ku sekretamente ta monitoriá òf spioná bo aktividatnan riba bo computer. E ta purba pa haña informashon privá manera bo paswoord, etc. Sin ku e usuario dje kòmpiuter ta na altura dje esaki. Pues, esaki ta un intento malisioso pa hòrta informashon personal fo'i bo. E siguiente ta un Trojan. Trojan òf Trojan horse ta un pida software ku ta logra akseso na bo kòmpiuter Dor di pretendé ke ta algu bon òf dor di skonde tras di un aplikashon ku ta mustra inosente. Esaki tambe ta sosodé ku mal intenshonnan. E nòmber opviamente a wòrdu derivá di e kabai di palu ku sòldatnan griego a usa durante e Guera di Troyan. Worm awor. Un worm tradusí na papiamentu ta un bichi. Un worm ta hasi meskos ku un vírus, pero e por eksistí independientemente. Pues e no mester di pega su mes na un programa pa hasi su kos. E ta un programa ku ta repliká su mes pa asina e por plama riba otro kompüternan ku ta den e mesun nètwèrk ku esun di bo. Anto e siguiente ta malware. Malware ta e término general pa tur programanan òf software ku a wòrdu skirbí ku mal intenshon. Vírusnan generalmente ta malware, pero tin mas na malware ku djis vírusnan. Pa mas informashon detayá dje tópiko aki, por fabor tira un bista riba e edishon number 20 di Computers Vibe. Numero shete awor. Numero shete ta reboot. Reboot ta e akshon di paga bo computer i sende esaki bek despues di un ratu pa permití e operating system i tambe e programanan pa load di nobo. Nota ku esaki no ta meskos ku ora bo ta pone bo computer den standby òf hibernation anto despues sigui. E no ta meskos. Un reboot ta rekerí ku tur software ta kuminsá kompletamente di nobo. Numero ocho ta cookies. No, no ta na e cookie ei mi ta referí na dje. Cookie ta un text file chikitu ku ta wòrdu mandá na bo kòmpiuter dor di un wèpsait ku bo ta bishitá. Cookie ta masha útil den e sentido ku e ta laga e wèpsait rekonosé bo kòmpiuter i tambe bo username ora bo ta bolbe bishitá e mes wèpsait ei e siguiente biaha. Pues, cookies ta laga e wèpsait kòrda ken bo ta. Cookies no por kontené vírus, pues mayoria cookies ta safe. Pero, tin cookies ku por wòrdu usá pa sigui bo aktividatnan riba diferente otro wèpsaitnan sin ku bo sa esei. Anto tur esaki ta pa provevé propagandanan dirigí. Number nuebe ta firewall. Un firewall ta un pida software òf hardware di kòmpiuter ku ta protehá bo nètwèrk dor di filter i blòkia tráfiko pa asina evitá esnan di afor pa haña akseso na bo kòmpiuternan ku ta riba e nètwèrk. Dus, firewall ta blòkia tráfiko ku no ta deseabel den sierto sentido. E ta monitoriá i kontrolá tráfiko ku ta drenta i sali riba bo nètwèrk. I finalmente number dies, esei ta spam. No, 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 no e spam ei. Esakinan ta mensahenan di email ku generalmente tin un tinta komersial. Nan ta yama nan junk mail tambe. Spam semper ta yega serka bo i bòshi otro hendenan sin ku a solisitá pa nan. Nan meta ta pa hasi propaganda pa nan produkto òf nan servisionan. No semper spam ta malisioso òf fraudulento, pero e por ta así. Awor, di unda e nòmber spam a bini? Wèl, el a haña su nòmber di un grupo di komedónan bistí na paña di vikingo ku stèmnan duru repetidamente biaha ta bisa òf ta proklamá ku tur hende den e restorant mester kome spam, sea ku nan ke òf nan no ke. Wèl, e ta un comedy bieu ku bo ta haña riba YouTube ku yama Monty Python Spam. Bo por wak e. Wèl, ta meskos tambe ku spam emailnan ku nos tur ta haña. Sea ku bo ke òf bo no ke, e email ei ta wòrdu mandá pa bo. Pues, tòg e tin aber ku e spam den e bleki aki. Wèl shownan, esakinan ta e dies términonan ku tin aber ku e mundu di kòmpiuter ku mi a skohe pa boso awe. Mi ta spera ku e tabata informativo i fásil pa bosnan komprondé. Esaki ta bai bira e wrap pa e video djawe i laga nos bisa te otro siman djabièrnè ora nos lo ta bèk ku un otro edishon interesante pa bosnan. Keda pendiente pa bo no pèrdè e siguiente edishon. Laga nos bisa, Ayo!